Laithanai 2025 bisini 15 December salmario Punjab hasteni Mohali amchaini Ranabala mungwi khoroksa borokno butharmani yagulo kharjak tongmani Adri Kumar mungwi khoroksa borok. Koktisalo Punjab Police tei Tripura Police ni thansa chaitokmung bai Tripura hasteni simi arrest khlaijakha. Tangsalo transit remand o tonwi arrest khlaijaknai Aditya Kumar no twlang thangkha Punjab Police. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai 2025 bisini 15 December salmario Punjab hasteni Mohali amchaio khoroktham shooter Ranabala mungwi khoroksa borokno guli kokmani. Patimungni yagulo khoroktham butharnaini bisingo khoroknwino kubun hasteni arrest khlaikha Punjab Police. Phiyaba Aditya Kumar kharjak tongmani sal kolokma romwi paithago koktisalo Tripura Police ni chubachu bai Punjab Police patimungo kwrwngjak tongnai Aditya Kumar no arrest khlaikha. Tangsalo o kokno sakha Punjab Police. 15 दिसंबर 2025 को हमारे सोहाना थाना पड़ता है मोहाली में, वहाँ पे एक कबड्डी प्रमोटर था रवि बलाचौरिया, उसका मर्डर हुआ था। तो उसमें टोटल तीन शूटर थे जिन्होंने शूटिंग की थी और उसका मर्डर किया था। ये तीनों शूटर में दो पहले हमने कलकत्ता से पकड़े थे। एक उसका मेन शूटर जो आदित्य कपूर एलियस मक्खन था, जिसको हमने त्रिपुरा पुलिस और जो सेंट्रल एजेंसी है उनकी मदद से यहाँ से पकड़ा है। तो उसकी आज हमने अरेस्ट कर लिया है, उसका ट्रांजिट रिमांड लिया है और इसको जाकर हम मोहाली की कोर्ट में पेश करेंगे। त्रिपुरा से कितने लोग हो आप लोग? हम एक जो मेन शूटर था आदित्य कपूर एलियस मक्खन, उसको पकड़ा है और इसको ट्रांजिट रिमांड पे लेके जा रहे हैं, मोहाली की कोर्ट में जाके पेश करेंगे। किस लिए शूटिंग किया था, कुछ बात? इसने एक मर्डर किया था। ये हमारे पंजाब में एक डोनी बल एंड बबीहा गैंग है। जो डोनी बल है उसका फॉरेनर हैंडलर है, उसके कहने पे इसने ये मर्डर किया था। तो त्रिपुरा कहाँ से, त्रिपुरा कहाँ से? त्रिपुरा में जहाँ waste police station में पड़ता है एरिया, वहाँ से इसको पकड़ा है। यहाँ पे ये, जहाँ पे ये टैक्सी ड्राइवर का काम कर रहा था पिछले 4-5 महीनों से, जहाँ पे छुपा हुआ था और अपनी आइडेंटिटी यहाँ पे छुपा रहा था। सर, आपका नाम और डेजिग्नेशन? मेरा नाम डीएसपी राजन परमिंदर सिंह है। मैं डीएसपी ऑपरेशन हूँ, anti gangster task force Punjab से। Paithago joto legal paper work paimani yagulo dorbar nokni simi transit remand sanwi Punjab Police arrest khlaijaknai Aditya Kumar no Punjab hasteo twlang thangkha. Rajakhor Agloni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.